Dan inilah yang dijabarkan oleh para ulama sufi. Ketika Rasulullah mengatakan, "Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya." Coba. De nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de nayasei pappujinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Inilah yang dipahami ulama, dijabarkan ke orang tua kita. Ya ko lette bola baru ko, abbarasanji ko jolo nappa monroi bolamu. Siapa tahu engkau lebih mencintai rumahmu dibanding Rasulullah. Maka dahulukan cintamu kepada Nabi dengan barasanji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ketemu kembali di dalam channel Haji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan Baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya Habiballah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dimanapun kita berada, semoga kita dalam keadaan sehat walafiat. Dan apapun kesibukan kita pada saat ini, semoga kita sempat meluangkan waktu sejenak untuk menyaksikan atau mendengarkan ceramah agama yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Sebelum kita mendengarkan ceramah beliau, marilah kita mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A., agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, rezeki yang lapang, dan semoga kita yang menyaksikan ceramah dari beliau mendapat keberkahan dari apa yang kita amalkan. Insya Allah, bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Semoga kita semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan video ini, marilah kita melantunkan zikir dan selawat di dalam hati agar apa yang kita lakukan pada hari ini insya Allah mendapat keberkahan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami ta'zimi, para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para pejabat pemerintah, terkhusus Bapak Babinsa dan Bhabinkamtibmas, Bapak Kepala Lingkungan, terkhusus juga wabil khusus kepada seluruh tamu undangan dan seluruh panitia pelaksana peringatan Tabligh Akbar pada malam hari ini. Kesemuanya semoga mendapatkan rahmat dan kepada seluruh hadirin wal hadirat, memagi-magi acara kita pada malam hari ini menjadi asbab dua hal yang sangat kita butuhkan. Yang pertama adalah rahmat Allah, yang kedua adalah syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena semua landasan ibadah ujungnya lari ke situ. Makanya ulama kita dari dulu selalu mengucapkan kalimat ketika ingin melaksanakan sholat, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Ada yang kadang menambah, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi wa a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Kenapa? Karena bagaimanapun besar dosa yang kita lakukan, tapi ketika Allah memandang kita dengan rahmatnya, pasti kita selamat. Tapi bagaimanapun kecil kesalahan yang kita lakukan, ketika Allah memandang kita dengan keadilannya, pasti kita diadili. Jadi namo maga rajanna atassalatta, dosata, narekko pammasena Puang Allah Ta'ala nalengngi, maka pastiki salama. Tapi namo maga biccu'na dosae, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake rekengngi, pasti nasessaki. Pasti dapat siksaan. Makanya kenapa ada wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan dijamin masuk surga? Itu karena rahmat. Dan kenapa ada orang yang hanya mengambil di palapa kurma, kemudian dia selipkan di giginya, dan itu tertunda masuk surga 500 tahun lamanya? Itu karena keadilan Allah. Makanya sininna pakkasiwiangngi itu kita tidak boleh bangga. Dalam hakikat tasawuf itu selalu dibicarakan bahwa tidak mungkin seorang yang sholat itu kecuali Allah memberikan iman di dalam kalbunya. Dan iman itu Allah yang mengendalikan. Ketika Allah mencabut, tidak mungkin kita sholat. Maka yang datang sholat jangan berbangga, jangan sombong, tapi syukurlah. Karena iman itu masih ada. Makanya tidak ada yang bisa disombongkan, Pak. Loki massempajang, jangan sombong. Karena seandainya Allah cabut keimanan, tidak mungkin, tidak mungkin ijama. Orang yang sedekah, tidak mungkin dia bersedekah kecuali Allah memberikan keimanan. Maka yang selalu kita minta adalah, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qulubi ala dinika wala ta'atika." Doa ini ada dua. Ada ya muqallibal qulub. Ini mungkin yang sering kita dengarkan. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Yang kedua, ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Baca dua-dua ini. Jadi, ya muqallibal qulub, kalau ya musabbital qulubi wal absar itu mata batin. Karena mata batin ini dengan mata lahiriah itu beda. Jadi, kalau mata batin ini yang dikuatkan oleh Allah, itu bisa mengetahui sesuatu yang jauh. Jadi, doa ini dulu saya hanya hafal satu. Tapi ketika ngaji ke gurutta, baru diberitahu ternyata ada dua doanya. Ya. Mudah-mudahan jamaah hafal. Ya. Ya muqallibal qulub kan sudah dihafal. Ini yang masyhur. Yang kedua, ya musabbital qulubi wal absar, Sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika. Kalau tidak hafal itu, pakai doa yang ketiga. Apa doa yang ketiga? Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Hafal itu, Pak. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Eh, Puang, addampengetta lebbi matanre, lebbi malongi, lebbi besar daripada dosaku. Wa rahmatuka arja indi min amali. Pammaseta mi Puang maladde uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Sudah hafal, Bu? Pendek aja itu. Itu doanya wali, Pak, Bu. Itu doa para wali-wali Allah itu. Jadi bagaimanapun besarnya dosa yang kita lakukan, karena Allah mengatakan, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Sitongeng-tongenna pammaseku, yase inaiya caiku. Murka Allah itu lebih besar rahmatnya. Makanya dia mengatakan, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Hanya baca doa itu, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi, wa rahmatuka arja indi min amali." Iya. Itu dibaca empat kali setiap kalau mau tidur atau sesudah sholat Isya. Baca itu. Jadi kan dosa kita itu kan dari sejak bangun sampai mau tidur. Nanti kalau tidur tidak ada dosanya. Makanya an-naumu tarkul haram. Satu-satunya perbuatan itu yang tidak ada dosanya itu cuma tidur, Pak. Karena orang sholat itu bisa berdosa ketika dia jengkel sama imam. Makere-kere ngokko imangnge malampe ladde bacana cerroko. Bisa berdosa itu, Pak. Iya, makanya sesudah salam, ko puraki mabbere selleng ko to massempajang kan kita istighfar tiga kali kan. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ada yang menyempurnakan. Astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bahkan ada yang mendoakan orang lain. Astagfirullahalazim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyayihina wa li masyayikhi masyayihina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa atubu ilaih. Tapalamu ero to? Ini. Ya. Ada yang memakai untuk semua, tapi paling tidak istighfar sesudah sholat itu menghapuskan tiga dosa dalam sholat. Nasaba iyaro ko to massempajang, tidak mungkin ingatan sempurna betul. Pasti ada kekurangan. Itulah istighfar kita. Karena kita menghadap kepada Allah, tapi kadang kita lalai. Makanya disebut aqimis sholata li zikri, bukan aqimis sholata li askurah. Kan sisalah. Ya ko aqimis sholata li zikri berarti berulang-ulang mengingat. Kalau aqimis sholata li azkura berarti terus mengingat, tidak terputus. Makanya tidak ada orang sholat itu tidak lepas. Pasti ada waktunya lepas dalam mengingat. Tapi usahakan jangan kosong sama sekali. Utamanya di takbiratul ihram ketika setiap gerakan. Iya, mesti. Deto na maraji tu sempajangnge. Hanya ada dua metode yang diajarkan Rasulullah. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Atau kau tidak bisa, fa illam takun tarahu, kata Nabi, fa innahu yaraka. Itu aja dipakai. Dalam menyembah itu ada dua, Pak Bu. An ta'budallah ka'annaka tarahu, sembah Tuhanmu seakan-akan engkau melihat. Tapi kalau tidak mampu, tidak usah dipaksakan. Karena Nabi mengatakan, "Fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Kalau engkau tidak bisa itu, kau saja yang yakin bahwa Allah melihat aku. Makanya ada orang sholat itu dia yang naik, dia yang datang, itu yang susah. Karena kita yang mendatangi. Tapi kalau kita yang didatangi, itu enak. Maksudnya bagaimana kita yang datang? Dia naik ke aras. Allahu Akbar. Oh, itu agak susah itu. Kan ada yang pakai itu kan? Tanya yang biasa orang-orang yang tarekat itu biasa pakai itu. Sampai takbirnya mengancang, ambil ancang-ancang itu. Allah. Itu karena baru jalan naik. Dan itu punya dalil, Pak. As-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu adalah mi'rajnya orang beriman. Makanya mi'raj itu adalah tangga untuk naik. Makanya engkau melihat dirimu itu naik berhadapan dengan Allah. Naik ke situ. Itulah yang disebut dengan mi'rajul mu'minin. Tapi Nabi itulah dipakai. "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Yakin seakan kau melihatnya. Tapi Nabi katakan, "Fa illam takun tarahu," jika engkau tidak bisa, "fa innahu yaraka." Yakin saja bahwa Allah melihat saya. Seperti ada CCTV, ada kamera, Allah melihat saya. Makanya ada orang, Allah melihat saya takbir, Allah mendengarkan saya membaca bacaan salat, Allah melihat saya ruku. Itu yang paling mudah. Dalilnya ada. Apa dalilnya? Ada dua. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersamamu di mana pun engkau berada. Yang kedua, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Allah itu lebih dekat daripada urat leher. Kan itu aja. Jadi, sebenarnya agama itu, Pak, ndak susah. Yang susah itu kalau tidak mau dikerjakan. Gitu kan. Ada juga yang parah, kata merejing. Dia mau mengetahui modelnya Allah, wah, itu yang fatal. Urusan kita tidak sampai ke situ. Kita hanya disuruh menyembah, bukan melihat. Atau membayangkan, itu ndak boleh. Nah, itu kan. Ini yang penting dulu saya anukan. Kemudian, dalam kehidupan ini, Bapak Ibu sekalian, lima hal itu selalu saya ingatkan. Hampir setiap ceramah itu pasti ada yang saya masukkan. Lima hal itu, yang pertama, kunci kalau dari semua, salat. Jangan tinggalkan ini. Iya ku iya roleangnge tasalai, saya tidak terlalu permasalahkan. Tapi kalau salat yang ditinggalkan itu jadi masalah. Mega tau mega alasanna, Pak, Bu. Nasaba je lo massempajang, Ustaz, na mareppaki lo galungnge. Wes begitu. Mabbajaseki maka reppa. Atau lo dara. Saya biasa tanya, ya ko loki galungnge aga tasappa, maka lo massappa dalle. Ya ko loki dara aga tasappa, maka loki massappa dalle. Iya ko dalle tasappa, nappa tallupai malengi e dalle, pasti salah-salah. Kan begitu. Mestinya dibalik, Pak. Kita sibuk bersama yang mengatur rezeki sehingga lupa cari rezeki. Jangan karena sibuk cari rezeki tapi lupa yang kasih rezeki. Kan begitu. Jaji aja lalo nasaba sibukki massappa dalle, tallupaiwi kega malengi dalle. Makanya ko engka tau de nassempajang gara-gara naseng alena sibuk massappa dalle, tau sigilingang otakna itu. Kupoda memang ni. Iya, karena dia balik kan. Itu dia balik, Pak. Mestinya kau dekat dengan yang mengatur rezeki supaya rezekimu dimudahkan. Majami ko de to massappa dalle, karena mesti memang dicari, tapi jangan dikejar. Aga bedana? Tatanai bani aga bedana pallallu manu'e sibawa passappa manu'e. Iya ko pallallu manu ka lari-lari, iya ko passappa manu ka de nalari. Iya ko pallallu manu pa namo pala bassi nola to lupa, sope wajuju nemo di presolang. Sappi sandala na de narewa malai. Itu pallallu dalle, pallallu manu ya tu. Iya ko passappa manu, ko dega nalolong de na masussa. Dan rezeki juga begitu. Karena rezeki sudah ditetapkan sebelum kita lahir dan ada malaikat yang disuruh atur. Tidak mungkin salah. Tidak mungkin salah mengatur itu malaikat. Malaikat tahu di mana kita tinggal dan rumah kita di mana. Dia pasti tahu dan dia tahu yang mana rezeki kita dan yang mana yang bukan. Masa yakingi okko mopi SD ni podangi sebelum lahir ditentukan ajal, ditentukan jodoh, ditentukan kematian, ditentukan baik dan buruk, ditentukan rezeki kan sudah ditentukan. Ya ko pura napattentu Puang Allah Ta'ala nappa engka malaikat isuro bagai aja na tapusing. Kan begitu, cuma harus dicari. Maryam ketika mau melahirkan Nabi Isa, setelah dia melahirkan Isa, dia sandar di pohon kurma. Kemudian Allah memerintahkan untuk menggoyang batang kurma itu. Nala kata sedding akkaletta. Makkunrai silalona mimmana. Karoma maka kaddo pada batang kalukue. Nappa isuro rongkoi. Tennia to palimanna napake lekke'nami. Magi wasengngero de nabua bawani Puang Allah Ta'ala rubuana karomae nanre iya tau silalona pura mimmana kan? Kenapa? Itu pesan bahwa Allah tidak ingin memberi rezeki kecuali ada usaha. Tapi bukan karena kuatnya. Makanya Maryam naggesokangi lekke'na ya maddunnuni bua karoma. Kan begitu. Jaji aja na galakta massappa dalle tania. Yakine galakna te makkareso nasogi, pa de nagacco yolo sogi buru ku pelabuhangnge. Sebab maderri ta dua karung warra nalariang. Naissang. Iya ko makkedaki paddoangeng pasogi te de naga ustaz mamotoro, makaplak lutu maneng ustaz elo maccarama. Iya kan? Nah, semua doa kan diketahui. Tataneni gare ustaz e. Aga doana supaya weddingngi sogi ustaz, pasti napodangi. Padahal alena de nasogi. Saya sering kalau ke Kalimantan, Pak, kadang datang itu pengusaha, "Pak Ustaz, minta tolong, apa doa yang bisa dibaca supaya rezeki bisa naik?" Yang bertanya itu lima ni otona. Iya lai tanaiye mammotoromi. Makkedaka kene ni te malaika ini cawaiko, makkedana iya je sogi ko je tu na itu monri mello paddoangeng. Kan begitu. Ini penting. Makanya bukan doa. Tapi makanya Allah mengatakan, dia tidak mengatakan saya memberi rezeki kepada siapa yang berdoa. Dia juga tidak mengatakan saya memberi rezeki kepada siapa yang bekerja, tidak. Hanya Allah mengatakan saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki. Makanya loki magalung. Nanti dari pertanian itu kita bisa dapat rezeki. Mestinya berusaha. Tapi tania jagota maggalung na to duppa dalle, duppa ase. Iya ko jagona te maggalung na duppa ase, Pak, de naga tau paggalung de na duppa ase. Tapi kadang kan tidak berhasil. Makanya dari situ kita disuruh bayar zakat. Magala moga je mappassu sakka paggalung ko. Hah? Magala mo? Magala mo sesa. Bapak Ibu sekalian, saya minta apa, Bu? Saya ini petani. Saya ini petani, Pak. Hanya baru 2 tahun terakhir ini saya mulai istirahat bertani. Mulai dari SD saya selalu bertani. Kerja sendiri sawah sampai selesai kuliah. Sampai keliling ceramah masih kembali terus bertani. Kenapa? Karena saya ingin buktikan, makkeda iya ko makkamaja sekka ite ko maggalungi, pasti salama. Iya. Jadi iya ko makanja i sekkana, Pak, Bu, insyaallah. Na de nasolangi aga-aga narekko mapaccing. Semua itu, Pak. Iya maneng. Namo bolata, ko makanja i sekkana waramparang ini pake makkibua bola, de na mungkin nanre api. Tidak mungkin terbakar. Pasae makkoto ko engka pasa nanre api, makkunrumi te ko tu makkamaja sekka. Kenapa saya katakan? Karena zakat itu kan untuk membersihkan harta. Kan jelas. Iyaro sakkae mapaccing agagae ko ileggai. Berarti ya ko engka gaga ko ileggai mapaccing iyaro monroe, berarti carepa kan? Jadi sesungguhnya zakat itu kotoran. Kotoran itu, Bang. Na iya ko engka aga-aga macarepa, pasti magampang nanre api kan? Ya kere. Iya nengka dara maroppo, magampang nanre api. Tapi iya ko mapaccingi namo natunu te cia to nanre api. Kan makkiro. Namo warampara ko maroppo itetta to nanre api. Semua rumah yang bersih tidak mungkin. Aja takkeda de juga roppona bola tapi nanre api. Yang kotor itu hakikatnya. Makanya zakat itu adalah membersihkan harta. Jadi, iya ko engka gaga, tite gare Nabi Ibrahim e, de nanre agaga narekko engka palennakang kecuali dia sedekahkan. Iya ko engka nanre palennakang ko benena, istrinya menghidangkan makanan, dia tidak makan. Dia keluar jalan cari orang miskin, baru dia temani makan. Dan anehnya Nabi Ibrahim, manre pia tauwe nasibangnge manre, nappa manre. Dari situlah dasarnya orang tua dulu mengatakan kalau menjual engka istilahnya mula balu. Biasaki mangkalinga mula balu. Iya ko engka pangelli pertama, langsung iyaro die assele penjualan pertama, langsung disedekahkan. Iyanaro yaseng mula balu. Iyo po idi irakko otai nappa yassillikeng. Kan jadi masalah. Dari mana dia mengambil kaidah? Dari Nabi Ibrahim. Makkeda iya ko engka agaganna, rezeki pertama dia sedekahkan dulu baru dia makan. Itu dasarnya dia itu. Sehingga apa yang terjadi? 40 essona, 40 wenninna Nabi Ibrahim dibakar, itu api tidak membakar. Nasaba magi, de gaga carepana. Rumahnya pun kalau dibakar tidak mungkin terbakar. Kenapa? Karena tidak ada kotorannya. Makanya semua zakat intinya adalah membersihkan. Jadi, iya ko engka aga-aga tapaccingi, iya ko tapassui sakka nanrewe nappa tanre, de tapallasang. Iya to anang ka tau cede-cede nakenna asam urat, kolesterol, tekanang, de napassui sakkana itu. Karena memang kotoran. De to gaga nakenna asam urat to. Kamakomiro sitongenna, Pak. Kenapa Rasulullah menganjurkan kita? Magi nasuroki Nabitta keluarkan zakat. Supaya apa? Kan mampe paccing. Na iya ko agaga macarepa yanre, pasti penyakit. Kan itu ji kuncinya, Pak. Makanya kebersihan itu kan an-nadhafah, paccing carepa, at-tuhuru, paccing hakiki, at-tazkiyah, paccing ati, az-zakah, kebersihan harta. Itu kan ada empat. Kalau an-nadhafatu minal iman, kalau at-tuhuru syatrul iman. At-tazkiyah itu jiwa, hati. Lasa to iye. Iya naiya atie malasa namo sehat badangnge tette majala, masalah. Iye, masalah. Kegasa malasa ati, de napita. Iya nangka tau ko melli oto bali bolana na masussa pappeneddinna, lasa ati iya tu. Melli oto bali bolana si, iye, nacicil mi tu. Mako nacicil na ternyata ki suro wajai. Ini yang bahaya, penyakit hati. Dan ini yang banyak. Iya. Kan magampang yukkuru. Dan penyakit hati ini kan makaraji, Pak, karena dia tidak nampak. Iya, ko lasa watakkale, penyakit tubuh bisa diobati dengan medis, diobati ya, bukan disembuhkan. Tabedakan ya, ada dua kalimat, diobati dan disembuhkan. Tugas manusia hanya berobat, tugas Allah adalah menyembuhkan. Makanya de tu gaga dottoro bukka paratte noki makkeda menyembuhkan penyakit kanker, tidak ada. Menyembuhkan kolesterol, tidak ada. Yang dia tulis mengobati penyakit kanker. Ya ko loki mabbura na de tasau aja tamacai apa naburai memang mi. Maka apa tiga ko lai mabbura nasa nalabami di dottoro, dottoro nasa cappu di ku mang dottoro de nasau lasakku. Na makkeda memang mi dottoro e mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Makanya yang menyembuhkan adalah tugasnya Allah. Makanya bismillahi syafi la syifa'u illa anta syafi. Nah, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala yang menyembuhkan. Tidak ada penyakit yang bisa sembuh kecuali Allah yang Maha Penyembuh. Itu aja kuncinya. Makanya ko meki manre pabbura tabaca ero. Tapalamo? Jadi ya ko meki manre pabbura ka tabaca. Bismillah. Makunru to ngasa. Tapi alhamdulillah daripada de gaga kan? Iya. Saya sampaikan Pak Bu, mestinya kita itu menambah energi makanan dan minuman yang kita minum. Menambah energi maksud saya adalah jangan hanya satu berkah yang kita isikan ke air. Iya ko to mala wae makkoe na meloki minungi, kita mau minum, mestinya itu kita berdoa. E Puang, tapabbarakkakeng iya wae na wedding saya kuat dalam keimanan. Tapabbarakkakeng iya wae na wedding mancaji pabbura ri sininna lasa-lasakku. Tapabbarakkakeng iya Puangnge supaya saya mudah melaksanakan ibadah. Tapabbarakkakeng iya wae Puang supaya saya bisa mendapatkan kecerdasan untuk mempelajari agamamu. Doakan, isi itu, baru minum. Iyanatu nasa gurutta, satu botol air bisa diisi dengan 10 barakah. Aja takkada pada bismillahirrahmanirrahim. Nappa jamba. Iya. Apa bedanya kalau datang kiai, datang ulama kita, kemudian kita kasih air, kemudian minta didoakan? Apa bedanya? Ko engka tau panrita pole nappa iyaleng wae nappa isuro dongi, Pak Ustaz, betta ladde ji anakku camang kalinga baca. Itu ji yang dia baca juga. Pak Ustaz, engka lasaku. Itu juga yang dia baca. Minta supaya air itu menjadi penyembuh. Kan makkuamiro. Aja na tasuro Ustaz, idi banna mi lodongengi. Kan itu ji. Ini yang kadang kita tidak pahami, Pak Bu. Makanya ulama kita seperti Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, Gurutta Kiai Haji Muhammad Tahir Malapeo. Kadang kalau datang ke satu kampung, air sumur yang dia ludahi. Kan begitu. Kadang ada bujung, iyaro namiccui. Karena dia berkahi itu. Karena itu tidak habis. Kalau satu botol kan paling nggak dua ngesso cappu nih. Kalau air sumur tidak mungkin habis. Makanya hampir semua kiai itu meninggalkan sumur. Itu yang orang tidak tahu biasanya, Bapak. Situ berkahnya. Makkeda maneng kau wae cedde, Pak, miccu, macarepa mi atu, Pak Ustaz. Air ludah kemudian masuk, tidak ada fungsinya. Itu orang tidak tahu. Itu bukan air ludah sembarang. Air Al-Kausar yang dia ambil itu penuh dengan zikir. Dan tidak mungkin orang meludahi sesuatu kecuali itu Lailatul Qadar sudah dia terima itu. Tuh, barakka'na to panrita. Iya ko bangsana aku mammiccui, Pak, mancaji lasa. Kalau gurutta tidak. Makanya saya wasiatkan, perbaiki aja, Pak. Termasuk itu tadi makkeda mula balu. Iko ridi kesalahatta. Tuli pake mukki mula balu, tapi irakko ota minappa yassillikeng, maonro tona banda kunru dalle. Yasengnge mula balu, setiap rezeki pertama itu langsung disedekahkan, dikembalikan kepada Allah, dititip, dijadikan sebagai tolak bala sekaligus mengundang datangnya rezeki. Tapahani? Hah? Tapi kalau menjual orang, Bu, banyak memang pantangannya. Banyak pantangan itu. Termasuk kalau kancing baju, aja takkancing baju pole yase le yawa. Itu dari bawah ke atas. Iya. Itu dalam ilmu hikmah. Orang yang mengkancing bajunya itu dari bawah ke atas, itu usahanya dimudahkan oleh Allah. Itu biasanya bangkarro tepo makkancing baju pole yase le yawa. Jangan menggunakan pakaian sementara dipakai sebagai lap. Biasa ini kan bajuju yallulukang. Biasa HP we yallulukang okko bajuju, kacamata yala, kemudian utamana makkunrai, ko engka cangkiri penno au, daster na bami nagetteng. Kan biasa begitu. Iya. Sekarang banyak, Pak, jadi masalah. Saya dulu itu hampir tidak percaya hal-hal seperti itu. Nanti membuka beberapa kitab-kitab hikmah, baru saya yakin bahwa apa yang disampaikan orang tua itu tidak salah. Termasuk membangun rumah. Jangan pintu pagar itu lurus dengan pintu rumah, pintu rumah lurus lagi dengan pintu kamar. Jangan. Makanya dulu istilahnya tusuk sate. Ya, jalanan lurus dengan pintu rumah. Kenapa? Karena jin itu yang memindahkan penyakit. Dan jin itu kan juga lewat di jalan. Ketika dia lurus semua sampai ke kamar, maka jalur jin itu mudah berbolak-balik masuk ke rumah dan masuk ke kamar. Makanya penyakit itu dibawa oleh jin, tidak ada penyakit menular itu kecuali jin yang memindahkan. Dan itu hadis Nabi bahwa penyakit menular itu tidak ada. Yang ada adalah jin yang memindahkan penyakit. Makanya ketika jin bolak-balik, otomatis kan penyakit itu dibawa. Yopo idi makkokkoe, rumah tidak tusuk sate, pintu sudah tidak lurus, tapi kita pelihara jin di dalam kamar. Kenapa? Karena di dalam kamar ada WC. Kan itu kuncinya, Pak. Di WC itu kan tempatnya jin, jelas. Ketika dia terbuka, maka kamar itu dihukumi sama dengan WC. Makanya jangan heran kalau di kamar tidak bisa tidur, de matinro mate, kenapa sering gangguan? Kada de namatennang pappenedding, nasaba di situ kan jin bolak-balik. Makanya kalau masuk WC, kita baca itu jinnya keluar, keluarnya ke kamar. Ya kan? Ditutup lagi, masuk lagi kan? Makanya orang ruqyah bolak-balik tidak sembuh-sembuh karena dia simpan di dalam. Kan jadi masalah. Dan ini yang tidak disadari. Coba. Ini saya harus kasih tahu, Pak. Saya harus kasih tahu supaya kita paham. Tapi saya tidak melarang simpan WC di dalam kamar. Sebaiknya sikanja-kanjana satu. Jadi sikanja-kanjana, ko engka WC ku ilaleng kamarata, itu dibikinkan kunci dari luar. Setiap kita keluar, tutup. Kalau masuk, tutup. Supaya dia tidak berbolak-balik itu ke kamar. Kan kuncinya, Pak. Yo, po biasa WC we kan oki yo boleh kamu udah, bu, jauh sekali di belakang. Sekarang di dalam kamar, sudah. Dan itu yang kita tidak sadari. Jadi kadangkala bisa gangguan. Kemudian memang rumah kita jarang banyak orang, termasuk saya itu, Pak, membaca beberapa hadis Nabi dan meneliti beberapa kaidah hadis. Saya sering mengatakan begini, sholat sunat itu memang mestinya dibawa pulang ke rumah. Tabawa lo bolata sempajang sunnah, aja nokko masigi tajama. Bawa pulang ke rumah. Kemudian yang kedua, kalau mau mengaji jangan di masjid. Ko meki mangaji aja nokko masigi, kopi bolata tangaji. Apa iyaro masigi makanja ni onrong mabbarakka, dena nonroi setang, iya tu boleh mi padde setanna. Makanya apa kata Nabi? "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Quran wassalah." Yang kedua, "La taj'al buyutakum maqabira." Kan itu kuncinya. Nabi itu kan tegur sahabat bukan karena tidak sholat sunat, tapi dia tegur sahabat karena dia sholat sunat di masjid. Jadi itu karena sahabat itu berlomba-lomba sholat sunat di masjid, ditegur. "La taj'al buyutakum maqabira." Jangan kau jadikan rumahmu sebagai kuburan. "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Quran was shalah." Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Makanya sahabat pulang sholat sunnah di rumahnya. Jangan semua dikerjakan di masjid. Supaya di rumah itu kita mendapatkan keberkahan. Makanya mulai dari masuk itu sudah tidak diajarkan. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dalam Quran surah An-Nur Allah mengatakan, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Makanya salam itu ada dua. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu perintah agama. Iya, ko tamaki bolata, kata baca, "Assalamualaikum." Ada yang parah, "Kum." Ilalengnge makkedami, "Lam." Menuko makkedai, "Lam," apa kata, "Assalamualaikum." Nasa iya. Ini jadi masalah. Kenapa kita ucapkan "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh"? Supaya jin yang ikut dari kita itu tidak ikut masuk. Karena yang menutup pintu jin itu adalah salam. Katanya sitongannya tu bakku ilala boleh bere selleng, yattemmi ro jingnge maccoe supaya dia ikut masuk ke dalam rumah. Bentengnya adalah salam. Kan itu je. Yang kedua, disalami yang ada di dalam rumah. Salami diri kita supaya bisa selamat tinggal di situ. Salami juga yang rahmat Allah yang ada di situ, artinya malaikat. Makanya, "Assalamu alaina," aleta, "wa ala ibadillahi sholihin," itu malaikat. Kan engka malaikat, masa de' nibere sellengi? Nah, ada penghuninya. Yang nampak kelihatan oleh mata disalami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Yang tidak nampak kelihatan oleh mata, itulah disalami, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu dua perintah itu, Pak Bu. Nappa, ko meloki tambai, tabacai Qul Huwallahu katellu. Siapa yang membaca surah Al-Ikhlas tiga kali setiap masuk ke dalam rumahnya, maka dia tidak akan miskin, anak-anaknya tidak akan fakir. Malomo dalle e monro ko tu bola, dena to masessa massappa dalle. Baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Tabaca moga? De', aja mo taleppang okko pintu e bacai, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, walam yulad." Ndak usah, masuk saja. Masela sia tu matu bali bola, takkadaga na nabaca bali bola de metta maro. Ini ndak usah, masuk saja. Biar sampai di dapur baru sampai tiga kali atau masuk ke kamar, silakan masuk saja. Bahkan sahabat Nabi mengatakan, "Sampai tetanggaku ikut pun kaya karena doa ini." Iya. Menurut maponco yang Pak dongan, tapala mana mau Qul Huwallahu to? Iya ko de tapala mate bawanni. Qul Huwallahu de ni apa? Ini. Iya. Itu doa Bapak Ibu sekalian. Makanya dalam kehidupan ini penting. Iya, itu hanya kehidupan sehari-hari. Makanya ulama kita dulu itu kan mengajarkan beberapa metode, beberapa doa, beberapa hal-hal yang memang membantu sekali tuh. Makanya nak makkadaka, iyaro napau to matoa riolo itu tidak salah. Cuma mereka itu tidak pernah menemukan dalilnya secara mutlak karena yang menyampaikan itu ulama dan dia tidak pernah tanyakan mana hadisnya, tidak pernah. Anak munri to menatu make kecincolan na icaramai, mana hadisnya? Sahih atau tidak? Dari kitab mana? Padahal dia itu najamai. Ini kan jadi masalah. Saya kemarin sempat berdebat, Pak. Adanya mengatakan tidak usah baca usolli. Karena ada itu. Ko meloki massempajang, tidak usah baca usolli, berniat saja. Niat itu tidak usah dilepaskan, cukup dalam hati. Makkadaka, cocok di ko tau napala, ya ko tau de napala, podani gare ko tau de napala, napa ko mempodaka dalam hati, tan mapeddi ulu. Kan tidak bisa. Bagaimana bisa dilepaskan, dibaca, dimasukkan ke dalam hati kalau tidak dihafal? Mustahil kan? Iya ko engka tau ipoda gare makkada, baca laleng ati, aja na mulepaskangi, laleng ati, baca Fatihah laleng ati. Iya ko napala Fatihah cocok, iya ko de napala Fatihah, napa tu makkada baca laleng ati, aga mena baca? Kan tidak mungkin. Makanya kalimat usolli itu mesti dihafal. Ketika dia sudah dihafal dan sudah lancar, bisa dimasukkan ke dalam takbir. Tapi kalau was-was, jangan masukkan. Baca dulu kemudian mentakbir. Itu namanya at-talaffuz bin niyah. Makanya Imam Syafi'i itu lebih afdalnya ketika masuk dalam takbir. Ketika mengatakan Allah, di kalimat A itu kita berniat, usolli farda salati duhri arba'an mustaqbil qiblati ada mamulai Allahu Akbar. Itu kan di situ. Orang yang lancar sudah hafal. Tapi ya ko de napala ini suruh laleng ati, aga mena pigau. Makanya kalimat usolli mutlak harus dihafal dulu. Setelah lancar baru dimasukkan. Kan begitu. Ini kadangkala orang, Pak, mengajarkan sesuatu tapi bikin bingung. Iya, makkadaka iya, apala i jolo, iya ko muapala ni kan laleng ati de nananci masalah. Fatihah dibaca dalam hati kan tidak masalah kalau sudah dihafal. Tapi iya ko de ni apala, pekko carane baca laleng ati. Makanya niat itu penting dulu ditahu. Tapi jangan juga dikasih masuk di dalam takbir kalau tidak lancar. Nanti takbirnya terlalu panjang. Allahu Akbar. Kenapa? Usolli. Ndak bisa kan? Makanya kalau was-was ya baca sebelum takbir. Itu aja kuncinya. Ini kan jadi masalah. Nah, niat itu, Pak, penting sekali. Yang membedakan sholat fardu dengan sholat sunnah kan cuma niat. Yang membedakan makmuman atau imaman juga kan niat. Yang membedakan adaan atau qadaan kan niat. Yang jamak kasar dengan jamak kan niat juga. Itu niat fatal itu kalau tidak benar. Massempajang parellu ki atau massempajang sunna ki? Idi ga imang atau idi makmum? Ya ko imang ka imama, ya ko makmum ka makmuman. Atau kita kerjakan pada waktunya. Adaan, ya ko tania waktuna ka qadaan. Atau kita mengulang sholat, i'adatan. Kan tiga itu sholat, Pak. Adaan waktunya, qadaan tania waktuna, i'adatan mengulang. Ya ko massempajang mangaribi ki pada waktu maghrib, kita mengatakan adaan karena waktunya. Ya ko issa mani tassempajang mangaribi, akkadaki qadaan karena bukan waktunya. Tapi ko puraki massempajang mangaribi, massempajang ceddi, kemudian ada orang sholat berjamaah, kita mau mengambil pahala jamaah, pergi sholat lagi di situ. Tapi jangan katakan adaan, katakan i'adatan, mengulang sholatnya untuk mengambil pahala yang lebih besar. Itu boleh. Tapi jarang orang lakukan ini. Iyami mega mabbere jama itu nalebbireng lo massempajang ceddi nappa mande. Itu kan begitu. Biasa saya lakukan, Pak. Kalau orang berjamaah saya ndak ikut. Kapan? Biasa kalau di bandara. Pesawat sudah mau terbang, saya cari kalau ndak ikut berjamaah bisa ketinggalan. Saya lebih baik sholat sendiri, kemudian berangkat cepat. Soalnya kalau berjamaah dapat pahalanya. Iya. Kan itu kuncinya. Makanya pesan saya tadi ini pertama sholat, jangan tinggalkan. Ini kan sholat yang punya nilai, Pak, satu, yang lain itu nol semua itu. Mappuasaki nolo, mappassu sekka nolo, sikkiri nolo, baca Quran nolo. Ya ko nolo, tambah nolo, tambah nolo, tambah nolo, tambah nolo. Kan tette'i nolo. Tapi kalau sholat itu kan satu. Massempajangi tappassu sekka ciddi tambah nolo 10. Mappuasaki tambai sinolo 100 ni. Mangajiki tambai sinolo 1000 ni. Jadi nanti ada nilainya itu ke belakang ketika ini sholat kau kerjakan. Itu kuncinya, Pak. Iya nde massempajang nolo maneng itu le yawa. Namo 1000 nolo, tambah nolo, tambah nolo, tambah nolo. Namo maddoloreng tette'i nolo. De, mukali nolo, nolo matteru. Makanya dari situ Nabi mengatakan sholat ini adalah kunci segala, al miftahu kulli khair, kunci segala kebaikan. Nasaba de kan nilainna itu ko de mujamai. Itu aja. Makanya tajamai, Pak. Kalau sempajang namo maga reppata tajamai. Itu aja kuncinya. Maka de pa je ulle lo mabbere jama ko masigi ko de tulle, yang penting tajama ko bolata. Sholat saja. Tajamai. Kecuali sholat Jumat aja nako bolata tajama. Oke, masigi. Cuma barakka'na ko to mabbere jama, berkahnya itu sholat berjamaah, kita bisa mendapatkan barakah itu supaya bisa doanya malaikat, kemudian kesempurnaan. Iya ko to massempajang ceddi na dapa eppa mi, eppa tomi tu rekeng, iyo poko to mabbere jama, siccurang manemokki. Nappani, sama ji kalau ada senter kan, engka senter, biasa ki runtu senter to. Iya ko engka senter, ciddi baterainya siba 10 baterainya kega masua. Pasti masua 10 baterainya. Iya ko 10 baterainya senter, nangka baterai mate, ponri tangngai, tumo pa iya tu. Tapi iya ko ciddi mi baterainya na mate, mate tongang iya tu. Begitu ji juga sholat. Iya ko ceddi mu massempajang na mate, mate tongang sempajammu. Tapi iya ko engka pabbere jama gimpe sempajanna, cillika bawang ko tangngana maccio maneng moto. Iya kan seperti itu. Itu aja kuncinya, Pak. Makanya ikut berjamaah. Kemudian pahalanya kan besar. Siapa yang berwudu di rumahnya kemudian berjalan atau berangkat menuju ke masjid, wudunya tidak batal hingga dia melaksanakan sholat fardu, itu baginya sama dengan ibadah umrah satu kali dan dibangunkan istana di dalam surga. Makanya itu afdalnya okkoki bolata majjenne aja to ko masigi. Tempat wudu masjid itu hanya sebagai tempat wudu darurat. Ketika kita di masjid kemudian batal wudu, baru dipakai. Atau memperbaharui wudu, baru dipakai. Mestinya jenneki ko bolata. Iya lalo alena pangulutta Imam Malik, iya nala lalo masigi narusak jenne, nande to pada tama masigi rewe pe malo bolana majjenne. Itu karena pahalanya kan. Alhamdulillah, Masya Allah. Ada banyak ilmu yang terdapat di dalam video ini. Bagi teman-teman yang ingin membagikan video ini, silahkan bagikan kepada kerabat-kerabat kita semua maupun di media sosial kita, agar ilmu yang terdapat dari dalam video ini, insya Allah, bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Dan yang belum subscribe dan baru bergabung di channel Haji Bugis, selamat bergabung. Jangan lupa subscribe channel ini dan aktifkan tombol lonceng yang ada di bawah agar teman-teman bisa mendapatkan notifikasi bila ada video terbaru dari channel Haji Bugis. Dan buat teman-teman yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Saksikan video ini sampai akhir, jangan di-skip agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Langsung saja kita saksikan. Bukan mai ko makkedaki pahala umrah satu kali. Tissemmu biasangngi umrah satu kali. Siaga nawaja te ko Sulbar ko lai umrah? 30, 35. Na iya kene engka tau poda makkeda, iya ko bolamu majjenne wale ko di 35 juta. Namo tama jena siwali ko masigi na batal lari to rewa lao bolana. Makko. Iya. Itulah yang membuat Imam Malik itu balik kalau batal wudunya, rewa. Nah, di situ. Tapi kalau saya, Pak, juga ini umrah jangan terlalu bolak-balik pergi umrah. Cukup sekali 1 tahun itu sudah maksimal sekali. Pak, mega to tu tolo tellumpuleng, tellumpuleng menre umrah, tapi engkai keluargana kasiasi. Saudaranya tidak mampu, tetangganya tidak makan, kemudian dia berangkat dengan enaknya tiga kali dalam 1 tahun. Itu penganiayaan. Kenapa Rasulullah tidak sering umrah? Padahal dia potensi bolak-balik setiap bulan untuk umrah. Kenapa? Itu Nabi mengajarkan ke kita bahwa ini tidak boleh terlalu sering dilakukan. Walaupun ada peluang. Aja na tuli to mallau lisu. Kemudian ibadah sakral itu umrah, Pak, itu ibadah sakral. Haji itu ibadah sakral. Kadang ibadah itu hilang sakralnya kalau berulang dikerjakan. Magi sempajang Idul Fitri sibawa Idul Adha napenno lapangangnge. Na coba siseng mi citaung ijama. Iya kene ulang minggu-minggu ite malleppa, kosong masigi e. Iya. Kene minggu-minggu Idul Fitri, siladaki mappanguma laoni mai dena lao. Karena dia ibadah sekali 1 tahun, pokoknya namo de napuasa kato muba. Maka topi raja katakbirina, "Allahu Akbar, Allah," padahal de napuasa. Iya. Itu karena sekali 1 tahun. Nasawe, ya ko de to malleppa, ya sitauppi dalle, mau malampe sungai kuidapi. Makanya dia usahakan. Seandainya sholat Jumat, Pak, sekali 1 tahun, penno mato masigi e. Kene cica misi tau, ini karena dia minggu-minggu susah. Nasaba makkeda Jumat pe mapesi. Kan begitu. Maka ibadah ketika dia berulang, kadang sakralnya itu hilang. Ini makanya penting juga saya sampaikan, ndak usah terlalu ini, Pak. Ya, ko engka tau akkatellu sitollo umrah, kacica na jokkaki iyaro dua kalie, tala iyaro tapake mangongkoso untuk orang miskin, taongkosoki pakkapala korangnge, taongkosoki tau massikola pesantrengnge, engka saudarata marejji kasi-kasi dia sebagai modal ekonominya supaya anak-anaknya bisa dihidupi. Lebih matanrei pahalana daripada engkau berangkat. Nasaba magai umrah dikerjakan 14 hari. Maksimal kita atau 15 hari. Ya ko 15 essona, kalau sebelum berangkat makan makanan haram, oh, labaki. Man akalal haram lan tuqbalu sholata wa dua arba'ina yauman mania. Iya manre ko anre haram 40 essona 40 wenni na de diterima sempajammu, manrasaki. Atau pelaksanaannya ria, oh, manrasaki. Kalau selesai dikerjakan kan pahalanya tidak bisa bertambah. Bisa kan bertambah pahala umrah? Ndak bisa. Kalau 5.000 pahala misalnya kau dapat sekali umrah, tidak bisa bertambah. Nanti kau umrah baru dapat lagi pahala. Tapi kalau kau bersedekah amal jariah ke orang lain, setiap hari pahalanya berputar terus bertambah. Iya pa napaja tattamba narekko kama i lino. Karena itu adalah aset. Itu yang disebut dengan amal jariah. Iya. Ini makanya penting saya sampaikan. Tapi de to gaga ko di. Hah? Biasa engka? Pergi umrah, baru pergi mattawapa ni nasa kita putar-putar. Ada putar-putar. Tawa pasanna itu. Ini juga. Iya. Tawaf itu kan sholat. Makanya tujuh kali. Karena di Mekah itu tidak ada sholat sunat tahiyatul masjid. Makanya sholat sunat tahiyatul masjid kalau di Masjidil Haram itu tawaf. Kenapa tujuh putaran? Karena anggota sujud itu ada tujuh, dua kaki, dua lutut, dua tangan, satu kepala. Jadi bukan putar-putar. Ada itu, Pak. Tapi de to gaga ko subal ri gaga, ri gaga. Ini penting saya wasiatkan ini. Ndak apa-apa saya pakai campur bahasa Bugis ya. Iya. Engka kali ini sambil bicara ogi. Hah? Ogi menemmu pale. Iya. Makanya saya wasiatkan ini. Tadi pertama itu sholat, jangan tinggalkan. Karena orang yang betul-betul menjaga sholatnya, maka semua kebaikan akan ikut menempel. Maccio maneng tu. Iya. Iya, nassempajang moto, insya Allah. Maccio tu barakka. Karena itu kuncinya, maka Nabitta kunci segala kebaikan. Passempajangnge tu de' napaccecereng. Passempajangnge de' namakalasi. Passempajangnge de' napabbelleang. Iya. Makkomogaro? Magi tamicawa? Hah? Ndak, begini, Pak. Biasa kan engka tau makkeda, "Majepi anu passempajang na makalasi mo?" Majepi anu passempajang na magala mangessa tana. Passempajang na makkero bali bolana de' gaga newa sicoco e. Ah, begini. Salat itu kan ada namanya as-salati ma'al ghaflah. As-salati ma'al ghaibah. As-salati ma'al hudur. Salat itu bermacam-macam, Pak. Ada namanya ghaflah. Mappammulai katabbere lettu bere selleng, de' metoga paringerranna. Ini orang namo sitaung 5 taung massempajang, de' na berubah akhlakna. Tidak berubah. Naseng ghaflah. Jadi iyatu sempajangnge, iyako malampe i bacana, mega appalanna. Iyako makanjai gerakanna untuk kesehatan. Iyako makanjai paringerranna, maka akhlaknya akan berubah. Terbedakan ya. Jadi kalau mau pahala banyak, kasih panjang bacaan. Karena setiap satu huruf 150 hasanat. Iya. Tapi iyako meloki makanja akhlakta, pakanjaki paringerratta. Makanya orang ketika ada rajin sholat, tapi akhlaknya tidak berubah, bukan bacaannya yang salah, tapi kehusyuannya yang tidak ada. Nah, makanya engka biasa tau uruntu, Pak, massempajang makalessi. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Wih, lessi paga, nappai sirakang ujama purani mabbere selleng. Saya tidak salahkan. Makkedaka, nulle engka pura naggurui. Saya datang pelan-pelan cerita. Tania ka kenroki pole nasa, saya dari anu, Pak, dari Jawa. Kalau saya bilang, "Mau ke mana?" Dia bilang, "Saya mau ke Palopo." Saya bilang, "Dulu mondoknya di mana?" Dia bilang, "Pernah mondok di Jawa, pernah mondok juga di Makassar," katanya. Makkedaka, "Witaki rona massempajang malessi-lessi. Agak cepat sholat." Maga memang naseng wattungka palessi supaya de' naganggu ka setang. Kanja to alasanna. Naseng nappai melo ganggu ka selesai ini. Ya kan gitu. Itu. Ada juga alasannya. Makkeda nala tokka lagi. Jadi, naseng de' wettu walengi kesempatan magganggu, pokokna Allahu Akbar, subhanallah, subhanallah. Nappai melo ganggu kam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Aga melo muganggu, selesai na. Saya ketawa itu, Pak. Saya bilang, ada juga alasannya ini. Maka kak nulle iya tona napake iya rumah balak e mattarawe. Iya, ada juga alasannya. Tapi kita kan tetap pakai tuma'nina. Tapi bagi dia yang memahami tuma'nina itu bacaannya. Ketika dia ruku, dia baca subhana rabbiyal azim, itu sudah tuma'ninanya. Karena yang wajib rukunya, bacaannya itu sunnah. Saya diam aja karena memang ada ulama yang pakai kaidah itu. Jadi ko engka tau jamu tapa-tapa salai, Pak. Makana magi nengka yanu mattahiya malempu mi ajena de' naelo kahana tapa salai nulle to mapeddi indo kajena tu. Iya, ndak usah. Iya. Ndak usah permasalah. Kita itu memang perlu memahami. Dan sholat ini kan begitu, Pak. Iya. Saya banyak tuh, Pak. Saya tuh ndak berani sekali menyalahkan orang. Biasa ko engka tu tanaimi, makkedaka, magi nakoro. Saya pernah tanya itu orang yang sholat duhur setelah sholat Jumat. Kan di tarekat Khalwatiyah itu kan begitu, Pak. Makkeda, saya tanya, magi tassempajang loro na purani majjuma? Jawabannya simpel aja tuh, Pak. Aga napodanga. Kega yolo sempajang parentana sempajang Juma siba sempajang parellue? Makkedaka, iya yolo sempajang parellue. Imonri meni sempajang Juma. Makkeda ketika sholat Jumat datang, apakah sholat duhur ini dihilangkan kewajibannya? Aja na bisa mette. Karena tidak ada dalil katanya yang mengatakan sholat Jumat datang itu menghapuskan sholat duhur di hari Jumat. Kemudian yang kedua, kalau dia sholat Jumat wajib menggantikan sholat duhur, berarti sholat Jumat ini wajib mutlak. Nia sempajang Jumat wajib de nijama, ya ko bosi de to na wajib. Yang kedua, musafir tidak wajib. Kemudian yang ketiga, orang sakit. Nah, iya ko sempajang wajib de nijama, berarti bukan wajib, itu cuma sunnah. Walaupun dianggap wajib, kemudian dihukumi, maka daka, wah, manjadi masalah. Saya itu kan kadang begitu, Pak. Tanyakan, kemudian pulang cari dalilnya mana hadis. Oh, ternyata ini yang dipakai. Itu juga yang dipakai. Magai, na Juma pe manasa, na mabbahasa Indonesia mi pakkatobba. Mabbicara Ogi pakkatobba, na iyaro dua katobba kan dua rakang. Kan empat rakaat itu sholat Jumat. Khutbahnya dua rakaat, sholatnya dua rakaat. Nah, yang ko makkatobba ko pakai bicara Ogi, berarti massempajang ko mabbicara Ogi. Maka mutlak tidak sah. Makanya khutbah harus pakai bahasa Arab. Makanya Imam Abu Hanifah itu pakai bahasa Arab. Makanya LDI itu kan pakai bahasa Arab. Coba cari masjid LDI baru masuk sholat Jumat di situ, mabbahasa Arab tuh. Pak, biasa ke jamaahku naseng, "Weh, ko ka rumah Jumat naseng Pak Ustaz, mabbahasa Arab mana?" Cidi ba naseng bicara Ogi na kalaga naseng, "Assalamualaikum bawang." Apa iya miro napahang? Naseng bicara Ogi naseng, "Assalamualaikum," napa bicara Ogi. Iyaro sesa naseng de gau pahang. Kakak namu itu, "Assalamualaikum," ya bahasa Arab tuh. Itu dia bilang. Jadi memang karena dia menganggap. Tapi kalau kita mau salahkan, salah juga kan? Ko makkeda namo mabbahasa Arab, kalau kita ambil khatibnya menghadap ke mana? Makkeda mangolo timorengngi. Nah, orang sholat kan mesti menghadap ke barat. Kan begitu. Makanya ulama kita dari dulu itu ada perbedaan pendapat, tidak pernah permasalahkan. Karena kenapa? Al-mukhti'u al-ijtihadu lahu ajrun. Ketika dia salah, maka dia dapat satu pahala. Ketika dia benar, dia dapat dua. Ndak usah permasalahkan. Itu yang datang sekarang malah menjadi masalah. Apa alena mi naseng cocok? Oh, sesa salah mana? Orang maulid dianggap masuk neraka. Orang rajab dianggap jadi masalah. Wow, semua masalah. Peringatan tahun baru jadi masalah. Kan begitu sekarang. Orang nyalakan dupa dibilangi musyrik. Padahal sunnah. Cuma masalahnya, sanroe maddupa-dupa sehingga sininna maddupa-dupa ya semana ni sanro. Panrasa ni Pu Imam. Makanya ko tolli Pu Imam mabbaca doang, apa tu dupa ki, Bu? Nyalakan dupa, karena harum-haruman itu disukai oleh para malaikat. Aja tosi takkeda rumpunna palettui, wah, sale masalah memangngi. Iya ko iyami tu rumpunna dupa palettui, pa aja na dupa tapatuo, sabu e memang na sabu kalapa tatunu, manassani mega rumpunna. Atau ko tania sabu kalapa alaki motoro fixer tapangolokko kana leppona nappa tegas de, panno bolata rumpunna. Ye ko rumpunna mani melo palettui. Bukan asapnya. Harum-haruman itu yang disukai oleh para malaikat. Ketika kita berdoa, kita mengharapkan aminnya para malaikat. Makanya waktu-waktu mustajab itu kan waktu malaikat. Kegeaseng, itu kere. Subuh. Karena dua kelompok malaikat, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Kan ketemu. Makanya doa di waktu itu mustajabah. Kan begitu. Kemudian yang kedua kapan? Hari Jumat. Ko si Jumat itu? Kenapa hari Jumat? Malaikat rahmat itu masuk bersap-sap ke dalam masjid ketika khatib sudah naik di atas mimbar. Dia kan masuk ke dalam masjid. Makanya di mana ada malaikat banyak, pasti dia itu lepperengi, cakaruduki. Ngantuk itu, karena resonansi sakinah itu dibawa oleh malaikat. Dipastikan itu. Ya nengka tau magampang, makkeda magampang matinro, itu resonansi malaikat. Makanya kega biasa magampangi matinro. Nomoro siddi ko to mangkalinga ceramah. Puah. Nappai mabbere selleng ustaz. Tappa mangale-ngale. Itu karena majelis seperti ini tuh didatangi para malaikat. Majelis zikir. Yang kedua, ya ko mattasabbeki. Angkatanni tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pokoknya subhanallah, subhanallah. Tadde na bawa bilang-bilang, weh, tadde na sini tesi. Kenapa tidur? Karena itu resonansi malaikat. Kemudian yang ketiga kapan? Pada saat membaca Al-Quran. Itu karena para malaikat rahmat itu datang. Makanya kadang baru dua lembar kita baca, kemudian langsung ngantuk. Kenapa? Karena itu resonansi malaikat yang datang berkumpul. Kemudian yang kelima kapan? Di saat sholat Jumat tadi. Kenapa ketika khatib naik di mimbar, itu kita mudah sekali tidur? Karena resonansi malaikat rahmat yang masuk ke dalam masjid. Ya metto tu ko makkatobbai tena mopi ko batena pernah galullu ni aja matana tu. Ko cakkaruddu mopi karena itu hawa malaikat itu. Di waktu subuh juga begitu. Ya nengka tau mangaji te ko masigi nasa jo tinro-tinro cinampa, elepi na pesedding iya tu. Den. Iya. Kemudian kapan? Di bulan Ramadan. Mudah sekali orang tidur. Kenapa? Karena resonansi malaikat di bulan Ramadan itu. Jadi magampang ko meki tanrei malaikat itu magampang, Pak. Sebenarnya ulama kita dari dulu itu zikir, magampang tu matinro karena memang malaikat datang itu. Itulah yang disebut dengan Raudatul Jannah, taman-taman surga. Sama dengan acara-acara seperti ini, Pak Bu, itu didatangi para malaikat. Itu kuncinya. Iya. Makanya ko engka bola de na memang tinro matae, mega mi setanna iya tu. Makanya malaikat itu kenapa bisa ketika dia banyak di dalam rumah itu kita mudah tidur. Makanya saya itu, Pak, kuncinya begitu aja. Sebenarnya agama itu mudah. Mudah. Yang penting jangan dipersulit. Makanya saya itu biasa zikir, ya zikir, Pak. Ndak usah terlalu banyak kalau tidak mampu. Semampunya dulu. Makanya tadi sholat jangan tinggalkan. Kemudian yang kedua, jangan kurang dari 100 baca istighfar dalam sehari. Karena istighfar itu pasti sampai kepada Allah. Istighfar itu banyak, astagfirullahaladzim. Kata astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Cuma semua nabi itu punya istighfar. Ada engka mana tu istighfarna Nabi? Nabi Adam ada istighfarnya. Apa aga istighfarna Nabi Adam? Hah? Tidak ada yang tahu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu istighfarnya Nabi Adam. Aga istighfarna Nabi Ibrahim, ada istighfarnya Nabi Zakaria, ada istighfarnya Nabi Isa. Cuma karena ada juga istighfarnya untuk Rasulullah. Nabi itu disebut Sayyidul Anbiya. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya juga disebut Sayyidul Ayyam. Itu hari Jumat. Istighfar yang diberikan kepada Sayyidul Anbiya juga disebut Sayyidul Istighfar. Jadi itu istighfarna Nabitta, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalani. De tapala iro. Bapak Ibu sekalian, saya sampaikan, hafal ini baik-baik. Tapala iro. Kalau tidak ada doa yang kita tidak bisa hafal, yang lain usahakan Sayyidul Istighfar hafal. Aga nasa Nabitta, tidak ada doa yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi dan juga kepadaku. Semua doa yang diturunkan oleh Allah punya kelebihan. Tapi ada satu doa kata Nabi yang diturunkan oleh Allah membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu Sayyidul Istighfar. Pak, makkedai Nabitta, disampaikan oleh Allah, "Ya Muhammad, sampaikan kepada umatmu, siapa yang membaca sekali saja di malam hari kemudian dia meninggal pada malam itu, aku yang menjadi jaminannya, pasti dia di surgaku." Nigi-nigi bacai akkaciceng ko wenni namate iyatu wenni, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iya pajamin, okko surgaku monro Muhammad." Iya ko nabacai ciceng ko essoi namate iyatu essoe, iya jamin, okko surgaku monro. Itulah kata Nabi, tidak ada doa yang diturunkan oleh Allah. Allah menjamin langsung bagi yang membacanya kecuali Sayyidul Istighfar. Makanya tahapala iyaro, Pak, Bu. Maponco'mi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani. Nanti buka, tanya Ustaz Google. Buka di Google Sayyidul Istighfar. Tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Nanti ambil picture-nya, ambil gambar. Di gambar itu nanti kita ambil, download itu. Ko de tullei anakta tasuro mokirangi toki, ya ko de tissa mengaji oki bahasa Indonesia. Insya Allah. Luar biasa barakka'na tu, Pak. Iya napaddoangeng nasa Nabitta napaturu Puang Allah Ta'ala. De nengka naterri bellisi sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Karena dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya. Kega wettu namakanja ibaca? Menjelang waktu subuh. Wabil ashari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Di situlah waktu yang paling bagus. Sekitar 15 menit sebelum subuh, tabaca iyaro. Kemudian yang kedua kapan? Di waktu maghrib. Jadi nalai nanti menjelang subuh, nambil nanti sampai siang, sore. Di sore itu nambil sampai malam. Iyanatu ampai sahara itu paling bagus, nasaba onronna malaika enno, wettunna malaika enno. Dan di situlah doa mustajabah. Makan di waktu itu juga mendatangkan keberkahan. Jaji, yako meki manre, okoki waktu sahara makan. Tania manrele, makan sahara. Makan di waktu sahara disebut makan sahur. Makanya ko makan sahur itu te 15 menit melona tama subuh. Iyana riaseng makan sahur. Yo pui di makan sahur tette 2. Manre tengah benni mi asenna itu. Tania makan sahur. Iya. Makanya paling bagus itu 15 menit sebelum subuh. Di situ baru sahur. Maka wae, cedde ladde tu mabbala-bala ki manre. Ndak usah bala, Pak. Nanti jam 3 makan, ndak usah niatkan sahur. Namo lima penne melo tanre silahkan. Tapi jangan niat sahur. Nanti menjelang subuh baru kita niat sahur. Apa yang diambil? Ambil kurma tiga biji, air putih satu gelas, kemudian kita niatkan sahur, makan kurma tiga biji itu, kemudian minum. Apa berkahnya? Mengikuti Nabi sahur dengan kurma dan mengambil barakahnya di waktu akhir. Kemudian yang ketiga, kurma juga adalah obat. Nah. Ya, iya ko meki manre tette 2 anre muki, tapi aja taniakangi sahur, anre bawanni. Nah, makanya saya wasiatkan, nanti kalau Ramadan, beliki kurma. Kurma apa saja, sukari, kurma ajwa, kurma apa saja. Beli kurma, tiga biji ambil, masukkan dalam gelas. Kemudian isi air. Satu gelas itu baru tutup. Kapan dimasukkan? Sesudah sholat maghrib, rendam. Nanti bangun makan sahur, itu yang dijadikan sahur. Makan kurmanya yang tiga itu tadi, kemudian airnya kita minum. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Itu bisa mengobati 40 jenis penyakit dalam. Itu tibbun Nabi itu. Biasa moki minum air rendaman kurma? Ndak pernah. Wah, jadi masalah ini. Jadi nanti kalau sudah sahur, ambil lagi tiga. Tiga kurma, masukkan ke dalam gelas itu, kemudian isi lagi air, direndam. Nanti buka puasa, itu lagi yang dimakan, kemudian itu yang diminum, itu obat. Itu kuncinya. Kalau sahur tiga kurma kan cepat. Kalau sahur makan nasi kan lama. Makanya anre muki jolo. Saya tuh nanti imsak baru sahur. Karena imsak itu kan masih ada 10 menit. Bukan masuk subuh. Kalau di Saudi mengatakan imsak, itu sudah masuk waktu subuh. Kalau di Indonesia ada jedanya 10 menit, magai. Nasaba nisseng ulama Indonesia kada macapa ogie. Maitta topi nakemai nanrena. Ya kan begitu. Ini nih yang saya anukan ini. Makanya kalau imsak itu masih boleh makan. Yang tidak boleh itu ketika sudah azan subuh. Tadi siaga nih, Pak? Weh, sudah 1 jam lebih nih. Wah. Ini sudah hampir 9.30 ini, Pak. Ini panitia juga settingannya ini tidak ada sambutannya. Langsung saya dikasih ceramah, makanya saya bingung siapa-siapa yang hadir ini. Nah, kemudian tadi istighfar, kemudian yang ketiga salawat. Aja lalo tasalai salawat. Saya pernah mendapatkan satu hadis Bukhari Muslim, dan inilah yang dijabarkan oleh para ulama sufi. Ketika Rasulullah mengatakan, "Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya." Coba. De nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de naiyase'i pappujinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Inilah yang dipahami ulama, dijabarkan ke orang tua kita. Ya ko lette bola baru ko, abbarasanji ko jolo nappa monroi bolamu. Siapa tahu engkau lebih mencintai rumahmu dibanding Rasulullah. Maka dahulukan cintamu kepada Nabi dengan barasanji. Melliko oto baru, aja mupalari jolo, narekko de nabbarasanji Pu Imang okkoro. Kenapa? Nanti kau lebih mencintai kendaraanmu dibanding Rasulullah. Tapi kalau kau baca barasanji, kau buktikan bahwa kau lebih mendahulukan Rasulullah dibanding dengan kendaraanmu. Pengantin baru juga begitu, tudang botting essoe wenni tappa mabbarasanji. Tau matakko tudangi pabbarasanji. Kenapa? Karena siapa tahu kau lebih mencintai istrimu dibanding Rasulullah. Dahulukan kau baca barasanji untuk membuktikan bahwa kau lebih cinta kepada Nabi dibanding yang lainnya. Itu caranya ulama memahami hadis itu. Makanya, kan begitu. Lette bola baru mabbarasanji. Melli oto baru mabbarasanji. Botting baru mabbarasanji. Manre ase baru mabbarasanji. Melo ilette mabbarasanji. Setiap waktu. Kenapa? Dia takut kalau dia lebih cinta kepada benda, lebih cinta kepada harta dibanding Nabi. Itu yang dia pahami, Pak. Datanglah orang yang selalu mengatakan bid'ah, masuk neraka. Nah, ini jadi masalah. Barasanji tidak ada dalilnya. Itu karena tidak paham. Iya. Silakan yang barasanji, Pak, barasanji. Saya itu anak santri di pondok saya itu barasanji. Setiap malam Jumat baca barasanji. Saya kasih tahu anak di pondok itu anak tahfiz. Ah, barasanji ko. Kenapa? Karena ini jadi masalah, Pak. Kalau anak-anak sudah tidak kenal itu. Memang bukan wajib, tapi itu tanda kecintaan kepada Rasulullah. Bahkan, ini yang agak berat ini. Makkedai tau panrita pahakikae, iyasengnge lebbi yase ipappuji lokko Nabitta dibanding yang lainnya, mesti lebih megai kalimat massu pole okko timummu salawat dibanding dengan kalimat biasa. Iyako mega mopi bicara linomu naiya salawatmu, depa mupoji Nabitta. Mammulani marejji ko makkiro. Kan sudah berat. Makanya ada ulama mengatakan, bacalah salawat Nabi 5.000 kali atau 10.000 kali setiap hari. Pasti lebih megani ucapan salawatmu dibanding dengan kalam-kalam lain. Sebagai bukti cintamu kepada Rasulullah. Makanya, tulle ga baca si 10.000 siesso? De tulle. Magampang. Kalau mau baca 10.000 gampang, Pak. Baca 1.000 sebelum sholat dan 1.000 sesudah sholat. Lima waktu sholat berarti sudah 10.000. Tania Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aga pale? Sallallahu ala Muhammad. Salawat Jibril tabaca. Kalau salawat Jibril itu dibaca 1.000, Pak, itu cuma 11 menit. 10 misi di menit itu ko 1.000 ibaca. Itu sallallahu ala Muhammad. Iya. Berarti hanya 22 menit itu sudah 2.000. Tes ini gare. Sallallahu ala, sallallahu ala, sallallahu ala, sallallahu ala, sallallahu ala, sallallahu. Itu aja. Jadi itu salawat Jibril sallallahu ala Muhammad, bukan Allahumma sholli ala Muhammad, tapi sallallahu ala Muhammad. Iya. Baca aja itu 1.000 kali sebelum sholat. Ko purani massempajang sunat, tabaca ni. 10 siddi menit itu. Atau sambil berjalan ke masjid baru dibaca. Nanti selesai sholat, selesai zikir, kemudian sudah sholat sunat, baca lagi 1.000 kali. Iya ko de tulle 5.000 na. 1.000 setiap selesai sholat. Itu na. Iya ko de mopa tulle 1.000 na nasiesso. Iya ko de mopa tulle tu 1.000 makunru tongangi. Na 200 mani tu ko pura massempajang subuh 200, ko loroi 200, ko assara 200, ko mangaribi 200, ko issai ka 1.000 ni. Iya ko de mopa tulle 100 tona. Iya, tasappara bani wettu, makkeda kenro wettu ni baca ro 100. Tapi saya dapat ilmu dari pimpinan pondok pesantren di Jawa itu. Dia minta, karena saya dirikan pondok, itu diminta. Saya mengatakan, "Pak Kiai, mohon berikan amalia, amal. Amalan supaya bisa, bagaimana bisa supaya pondok itu bisa diberi rezeki berkesinambungan. Yang kedua, itu dimudahkan karena lahan tidak ada." Apa dia pesankan? Cidi mi napodangnga. Saya mendirikan pondok sebesar ini lebih 30 hektar itu hanya modal salawat Jibril. Itu aja nakasih tahu. 30 ni hetto nasab loanna iya pondoe, Pak Ustaz. Salawat Jibril mi modalna. Tanah pertama saya katanya di sini hanya 15 are. Setelah itu salawat Jibril itulah menyebabkan tanah di sekitar ini diwakafkan orang. Saya minta amalannya, bagaimana caranya? Napodangnga, magampang, Pak. 1.000 siesso salawat Jibril. Tapi tidak dipakai berdoa. Ibaca bammi 1.000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat, kemudian baca 1.000, baru berdoa khusus. Itu pesannya. Iya. Dan ternyata, Pak, alhamdulillah berkahnya luar biasa. Aga napodangnga, kalau ada sesuatu yang dibangun na tidak bisa terbangun, nak baca ini. Yang kedua, ko engka gaga melo mubalu na cia tarala, baca itu. Engka gaga melo murusu na cia selesai, bacakan itu. Tapi jangan berdoa kecuali di malam Jumat. Kumpul satu pekan, nanti di malam Jumat baru berdoa. Ko engka gaga tau meta balu na cia tarala itu tapakeangi. Namo janda ko cia laku iya tu tasuro baca. Iya. De to namega janda ko. Iya. Iya. Itu penting saya wasiatkan, Pak Bu. Dan ternyata berkahnya itu luar biasa. Iya. Makanya saya yakin betul itu dengan salawat Jibril, tapi 1000. Itu dibaca dulu mukaddimahnya, pembukanya. "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca itu, "Sallallahu ala Muhammad." Itu bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Kenapa fi'il madhi? Nasaba depa najaji tubu kassara'na Nabitta ni salawaki memang lokko malaika. Makanya salawat Nur Muhammad disebut juga salawat Jibril. Itu. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Kemudian jadi sempajang, istighfar, salawat, dua pi. Aga yang keempat, passidekka. Aja lalo tamasekke. Namo maga rajitta massempajang ko masekke, tuli kiru baginna tannitai. Kemudian dega sengaranna tau masekke itu. Iya. Iya ko mabessai te namo tau sekke e puji toi. Tapi iya ko masekke te namo tau sekke e caca toi. Iya, de sisa ga sengaranna. Iya, paka meto tu toki kiri gala temo rako kala bocakkong. Maka kaddi. De to gaga koe. Ulawenna gangka sikku nappa 2000 rupiah sumbanganna. Gaga rapa. Iya. De to gaga, Budi? Jangan kumpul-kumpul harta banyak begitu, Bu. Ulawa gangka sikku macam yang kau ditempel benri gangka tono ko, katono ko jari, wah, lo botting. Kega tola Ibu Aji naseng ero, hi. Iya, Pak, engka ulawenna mena pitang. De to gaga koe. Alhamdulillah. Hati-hati ki, Bu. Jangan kumpul-kumpul emas begitu. Magai, iya ko mate ki, pasti bene monri malai. Iyalah. Kinri melo ko tania bene monri malai. Tidak mungkin. Makanya engka istilahna tau pandita pahakiki itu. Salama mappunnai waramparammu berarti de mappunnaiwi. Tapi salama muabbere waramparammu nappai mappunnai. Harta ketika kita pegang, itu tidak kita miliki. Kita meninggal, pasti ada yang mengambil. Tapi harta yang telah kita serahkan, itulah yang hakikatnya kita miliki selamanya. Iyanatu nakkeda, iya kongkai muakkatenni de, itu gaga. Tapi iya ko deni gaga tu engkani muappunnai. Itu kuncinya. Aja tapasipulu-pulu makkeda makko-makko, ih, bene monri mi tu mali. Masa gede nak baine lakkai tako mate. Tuoki lagi na melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Laki-laki juga begitu. Makkeda napoji ka baineku, cia napoji sani makkokoe. Kalau kita meninggal, engka pesanna tau panritae. Seandainya kau tahu bagaimana cepatnya orang melupakan engkau ketika engkau wafat, tidak ada orang yang kau hiraukan. Bikene tissengi maga sijakna nallupai kita ko to mate, degaga tau ijampangi tu. Iya, iyanatu nakkeda tau panritae, wija-wija murennunga buta ciwaliko, tau liang murennunga buta rapako. Iya, meka tanaiki, Pak, Bu. Idi na makkokkoe tuwe makkokkoe aja na anakta. Kita yang sekarang yang paham agama, sering ke masjid. Akkasiagai tasiarai kiburu'na tau matoatta dalam 1 tahun. Satu kali atau dua kali. Yang paham agama saja biasanya maksimal tiga kali atau dua kali datang ke kuburan menziarahi orang tuanya. Apalagi anak-anak kita yang belum paham agama ketika kita wafat. Maka sijakna nallupai kita we dan kita tidak diperhatikan. Tasadari ya, Pak. Wija-wija rennuang buta ciwaliki. Anak-anak dikirim pergi sekolah ke Makassar, iya mi natalipoko cappu idina. Ya kongkai kirimangnge lettu ma SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nangka natalipo sehat-sehat moki ga purani ga tu manre maga, tidak pernah. Manessa tuoki apalagi ko to mate. Tasadari ya. Makanya orang yang pintar itu bikin wakaf sebelum dia berangkat. Tasakamai ko makkeda ko kiburu, tania pa alam akhirat, disebut alam barzah. Karena alam penantian. Iyami na degaga fungsina keluargae, anak-anake sibawa duie, waramparangnge narekko alam akhirat. Na alam akhirat tidak mungkin muncul kalau bukan dunia hancur. Makanya kame pi lino nappa mubba yasengnge alam akhirat. Iya ko alam kubur itu alam penantian. Makanya doa, sadaka itu masih sampai. Tapi ketika di hari akhirat, al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Hari di mana harta dan anak tidak bisa berfungsi. Nafsi-nafsi tauwe, tapi ya ko laleng kuburu itu masih menunggu. Makanya doa itu selama tidak kiamat itu masih sampai terus. Nah, iya ko anana'e degaga rennuang ka mangrasaki. Akkibua memang ni wakka pa nappaki mate. Makanya orang tua dulu ada istilahnya wawa to mate. Yasengnge wawa to mate, de nabagi to itu sebelum ketika dia hidup. Bettuanganna iya ko mate ka matu iya na ubawa. Iyo pota sesa nasengngi ro wawa to matewe, naseng iyaro yongkosokangngi ko mate. Jadi nigi-nigi mongkosoki iya to malai. Anak kunru iya tu. De to gaga koe. Iya. Ini ndak apa-apa, Bu. Mesti nyangka, ka galutta sidi hetto. Aja ta bagaimanangi, engka galu sidi tataro, maka de 10 ari. Aja ka bagena, tarongenga. Nigi-nigi mumai galungnge, sininna isa'na patama manengnga masigi'e. Kita meninggal selalu kita dapat. Masa idi assuanni makkareso. Engka gaga Cina yanre de nielli gara-gara ipasipulu supaya engka wedding mancaji dui, engka wedding elliang waramparang. Setelah kita beli, iya bagiangngi okko wija-wija de ni lao dongengngi. Mappangewangi monri di icalla, jama-jamang mati gitu. Iya, nawa-nawai gare, Pak. Nah, de tu batu makotu pasti mate ki. Kita tidak tahu kapan Allah memanggil kita. Mestinya ada wasiat yang kita tinggalkan. Maka napoji ka lakekku de gaga itu. Maka napoji ka baineku de gaga itu. Ko mate ki, Pak, terima tu. Ih, mati bapak ni. Ih, genna siuleng nasa, sudah 1 bulan meninggalkan. Engkani duda i monri yawa makkomeng okko Facebook e. Sabar ki nasa, makasih. Iya. Anyu. Iya. Itu penting, Pak Ustaz. Tapassadiangangi aleta. Mesti engka. Makanya man bana masjidan fi dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Jadi itu hadis itu pakai lillahi ta'ala. Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Ka masigi. De nakkeda Nabitta nigi-nigi tau bangun siddi masigi. Makkedami Nabitta, siapa yang membangun masjid? Namo sisa'mi semme tabbereng, itu sudah membangun masjid. De to nakkeda Nabitta, siapa yang membangun satu masjid, de. Aga jancina Nabitta, banallahu lahu baitan fil jannah. Laibangungangi istana ku lalenna suruga. Iya. Jadi nengka tau magala massumbang okko masigi e, Pak, engka bolana ko suruga. Namo de nasempajang. Makkeda maje pe anu massumbang na de nalo masigi, de tette engka bolana. Yang penting ka sumbanganna. Makkeda de nengka lao masigi, namo de nengka nalo masigi. De nasempajang, Ustaz, namo de nasempajang, tette engka bolana. Na Nabitta janciwi, demi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta ibangungang masigi, ibangungang istana, de nakkeda ipatami suruga. Iya. Makanya iya ko massumbangi, lao tokki massempajang. Tapi engka to tu tau rajin massempajang, de nengka nassumbang. Iyanatu tau tama suruga de kanonroi. Jadi usahakangi bangungi bola, nappaki lokkoro. Kan itu kuncinya. Makanya ini wasiat saya, Bapak Bu. Wakafkan harta kita. Penutup, ini yang terakhir. Dari semua ibadah yang kita lakukan, ada semua tingkat tinggi, Pak. Istighfar ada tingkat tinggi, sayyidul istighfar. Sedekah ada tingkat tinggi. Salat ada yang sangat besar pahalanya, termasuk salat sunat awwabin. Salat lima waktu ada juga yang paling kuat maknanya, itu yang paling doakan oleh para malaikat, itu adalah salat subuh. Dan itu yang membedakan salat subuh itu dijanji betul-betul orang itu ahli surga. Dan salat subuh dikerjakan berjamaah di masjid itu sama dengan bangun satu malam penuh untuk melaksanakan salat di hadapan Allah. Itu lebih kuat dibanding dengan salat yang lainnya. Tapi ada amalan yang Nabi katakan, siapa yang melakukan amalan ini, nappai mallaleng lao padang mahsyar, laijempu memeng ni okko malaika'e, sampai dia tidak antri di mahsyar. Tasekkamme ko pada massaggu cinampa tauwe, 5000 tau yallelengi barisangnge lao monri, nappa dapi cappa'na barisangnge monri. Yako to mallalo lao banre, 3000 tau yallelengi naseng Nabitta, nappa dapi cappa'na barisangnge banre. 5000 tahun ke belakang, 3000 tahun ke samping. Jadi barisan pertama masuk surga yang paling ujung itu 3000 tahun menunggu baru bisa masuk. Nah, nomor siaga ki ini? Nah, yang pertama itu al-jihadu fi sabilillah. Khalifah Umar saja, kata Nabi, engkau orang yang nomor 20 masuk surga. Magani di barisatta kenroki monro. Makanya kenapa orang yang meninggal yang punya utang, Nabi tidak izinkan dimakamkan kecuali ada yang menanggung. Karena nanti kalau di mahsyar nappa melo mappasilolongeng sipanrasaki. Tau ciddi isappa na 5000 tau yallelengi lao monri tulle garuntu. Maka wajar bayar, memang mesti ada yang menanggung supaya nanti dia tidak tersiksa. Makanya mega tu tau salah-salah. Iya ko engka inrenna maseleng. Iya ko engka pappinrenna de na maseleng. Kedua-duanya pak keliru. Iya ko engka inretta, terlambat kita masuk surga nasaba mapasilolongengi jolo. Iya ko engka pappinretta, terlambat to kita karena mesti iselesaikan nappa kita. Iya mega tau de napahangi. Iya mi ko idi makkinreng makkamajaki. Iya ko idi mappinreng itajengi alewe waja. Tapi dua-duanya terhambat masuk surga. Pa engka apa tu tau nasedde, ko pessori monri to mappasilolongeng, mappasilolongeng tongengi. Iya ko monri tama alena na to masija idi, meloni tama na depa naselesai, pasti makkeda malaika, ko tu jolo attaja ko depi gaga yanu. Nangka sangkuta mongka numu koro. Pekkoni. Ndak bisa. Iyanatu nakkeda Khalifah Abu Bakar sebelum dia wafat. Apa kata Abu Bakar? "Eh, Puang, aja lalo gaga sangkutanna tauwe lokko ria, aja to gaga sangkutakku lokko tauwe, umate." Karena dia tidak mau terhalang. Makanya ko engka gagatta ninreng tauwe, attokang iyati, "Eh, Puang, upinrengengi anu diku 10 juta. Iya ko nawajai utarimai, tapi iya ko de nawajai uhallalakangi, Puang." Magai? Supaya de nahalangi kita masuk surga. Iyanatu nakkeda, "Fa anta saddaku khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Tulle ga perang. De nulle naseng mawatang iya tu, Ustaz. Iya, okko lino marejjing, tapi okko suri monri de narejjingiki. Makanya annia memenni, iya ko engka ninra ta dinra di ta 5 juta, taniaka memenni makkoro. Atau ati aja mo tapodangi, makkeda ko muaja wala ya, iya ko de muaja aja. Atau kabani ati, "Eh, Puang, iya ko nawaja i pale utarimai, iya ko de nawaja uhallalakeng." Lino akhirat, supaya de nasessaki okko suri monri. Tulle mo molero. Marejjing. Ah, makanya kalau tidak mau ketitian siratal mustaqim, tidak mau ditimbang amalnya, tidak mau antri di mahsyar, engka amalan nasa Nabitta. Nappai mallaleng lao pada mahsyar, naisuro malaikat ku Puang Allah Ta'ala lao malai. Ambil fulan bin fulan, bawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang sangat tinggi. Iyanatu nakkeda to panrita pattasawufu e, iyamitu ko melo ko lete mulete, iyamitu ko melo ko itimbang amalakmu mutimbang. Tapi ko cia ko lete, engka tau de nalete kega yang dijemput sebelum sampai kepada mahsyar. Ada itu, Pak. Kega nasa Nabitta, tau massidekka. De nissengi niga nasidekkai. Tau isidekkaiye, de to nissengi makkeda niga sidekkaiwi. Itu yang dijemput sebelum sampai ke mahsyar. Iya. Biasa ki engka najama ero sumbangan ero. Magampang, nengka tu pesantren na gurutta ko Kanang, engka tu pesantren Didi, engka pesantren ko gurutta Parappe. Ada banyak pondok pesantren. Tatalipongi banni kiainna, Pak Kiai, engka ga anak yatim piatu kutu, engka ga pakkere miskin kutu massikola, engka ga anak de na mampu, kada iya engka. Millau tulung apa ki siaga pakkamajana siulang, makkeda 500 sebbu. Aja na tapodangnga niga senna ero nana, ndak usah kasih ketemu saya. Aja to tapodangngi makkeda iya me bantu. Uwajarengngi uang sekolahnya setiap bulan. De tissengngi makkeda niga tabantu. Massui mati ro nana berhasil, kita tidak pernah tahu bahwa kita yang membantunya dulu ketika dia sekolah. Naruntuki ro nana de to nissengngi makkeda iya biasa bantuka. Iyanaro yaseng amal yang dirahasiakan kiri kanan. Iyanatu tau ijempu langsung ko laowi pada mahsyar. Iya, itu kuncinya. Magampang mo, Pak, de na marejjing. Tapi dirahasiakan. Iya mi ko napasipulung ana yatingnge nappa naleng ampalo nappa isoting ibalender mopa iyatu. Itu kuncinya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah. Masya Allah, itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos., MA. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya, ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Bagikan video ini bila video ini berasa bermanfaat. Bagikan video ini di media sosial kita semua, agar orang-orang juga tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Mohon maaf bila ada salah kata. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.